Ki khubor ka bate se TV. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curve SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shnong. Net foodish. Ordar mapi, nginwan ramangi hakerdob ying jongpi. Dakajing ijngai jong sorkar jela ling bakatnat water and soil conservation. Kala long shisha ka jinggerku ye kipat ba nong Shnong. Pat ki Nongrep ke East Ïapmala Hills District ha ka bawat ha ka port langru. Menta kilala banrep banriang hadien balapoi sha ki pentha ka ba. Kani gedi ka wei na ki project bak sorkar jela kala le ha ka Shnong Ïapmala. Kli riat East Ïapmala Hills District bat ya kani la Pyntrei daka divisional soil and water conservation. Kli riat ha ka jinglut kabakot kumba pralak tengkah. Kajing temu bakong san ban snai ni project apo ka Shnong Ïapmala. Kalong ban yarap ikipat ba bat ka Shnong pakin la ban rep ban riang bat yakni ka RCC dam. La shna house nam arhajar apuar bat arhajar apulai ya ka balayo ling ba ka RIDF 27. Habakaren ba kilap thai kubuar hadin ka jinglek jurip yakni ka project uba F Imyong ubre divisional katnat soil and water conservation Kliriat East Ïapmala Hills District ulapan pau gijing kemen baki brio hakapor pemensua kijiu yo kuba kumba shispa san pho quintal handrai nadu paladep yakni ka project bat kilala ban penpoi syaki pentha ka ba ki Nongrep kilakiu khendiat hapai nujor bat ka barim. Pada derap ini kini bawa pada ini kini bawa orang yang ini besar ini itu poin ini bawa deh yo itu bawa orang yang ini sendiri jadi tentu deh derap suki ulur itu bawa supaya kulit derap ini supaya sini yang wah meneduna ummi pun hek yo bau pun nhiều phần hệ sản nhiều hệ cái nút nó chỉ quay bốn mươi phút đồng hồ được anh nên người ta quan cái gì giờ đây cái gì nhà làm trong cái sipun ba là cái nó nuôi thảo giờ cái gì sup cái gì men cầm tên này vài lại cầm tên trong ada you tên là cái sup ada quan cái gì cũng sao vậy đây bây giờ you và tăng ạ là mọi cầm tên thì you lại là bị băng nhiều untuk dah ni snap sahaja kita dah dapat kamu biura teman kata ni nalor ibu tu snap teman sibon baru itu saya kelam dari sibon sat di daerah ini sisen le le ada third department yang sat le sibon sat le ada untuk yang department yang di daerah ini sibon ba yo ia kerjanya rap yang sat ni le ni yang Besibon, besijar orang yang kira dari you mancing itu yang osin besijar. Ibu beli langai piwa, roh ni porway wan lang di sini ja harap kaki yongi. Umbiu kok umbiu kok mat timit pile. Ibu beli visi pun ada ya harap versi lembi ijing yongi. Di porwa rep yirang stang mencuarep sipon ijing cemi harap yongi. Jadi dah deh orang pami layu pasi sa office gitu layu pusnya ujing dunai yang harga rep yang ke yang itu
the one pi the sin ya gele the one pai one you di bol sen ye one gele ye gi ra be ye wat di heli le de em ye wada snagi wada ye gi wada tu pai le de ni le de sipun de yo kwa pai wada jo ko sali de miat ada miat di tang te sate wat mi wada ngate ku kwe le ka dang sitom ha ga ye ko le one padu sate thau da te le ji e yo dang chen dang kwa chu i mu le dang ye le dang em la yo pi dang ye pi rap chu i wa dang heli yo i le dang pun i dang kemai hi sawa koi wa terus nyau ha pi le dang em lat em ska de ni sakmat perchang chu i ni sakha kat tu ban ni yo i so rep ki yo miet chu ha chu ye motor yo nang le wa ti senong kendong mem thau ki thau khan le ku tui rep riang i ki khan yang i le bon chai him chwai de ki khan yang i de kan ni heden de yo i de heli de boni heli hi ra hi lang i de iter se ong i ti yo oh de liang de rep riang le kwa ise si bon le bo de ju rep hi lem tor ri ong nadang sedang ne de bon hi le la sam sam rus nem ja ini wada seden de sem ye fa de liang de ri mesi le wa bon re tu am manamak tu klam de ini poro kate de menswale bu mesi seni de de duna de bam le bon heli de duna wari re no pai de be ki sata na sa bon heli sedele sata sa ong sa lu mi ne stele za ne yo di nyera bi de pile de setele en mai thaw yo i bi amadan di kam ni man ko amanan de seni de itu bisa kwa eurep di tang em lat ite yarap wa yarap kai se de pile de yang de bi yang de ma wajuru ri wa yak klami mesti sampai mesti wajuriap suyak sundet am tu de sata be ne arla yo se nyerla yo ye de madiam la de wa be se pan nyerap san buju ni te warep ni bidon ya area se e pun nyerap khat em tua biang le em rap de tu ning kajak te kana de em de ni le de ni de liang yang anin de dang pon ni wadao em ku yo am te to di bidon na ni sing khot dari em ngus sing ha yong sai am te em to bidon bai sing ter sa ngadi pa F sim yong ngadi divisional soil and water conservation officer bapai de ni po area office yang East Jingmyntoi Hills de kini ga nikmat ni nikmat dan jawan pek ya kini ka project itu ni rungkat bagi press media bahai kutei DP pelai kuat dan lang kami ya kini ka project nipat ya kini ka project Cening River Valley project ya kini ka project la fund naka nabat iyo nabat naka RIDF yung RIDF project Rural Infrastructure Development Fund di kani ka project ni kani ka RIDF 27 akaba iyo sanction in the year 22-23 but iyo sanction ni kani ka project tumba arkulak total ya kani ka project ini yang ni senam ni kani ka RCC dam kam diversion dam apa na kani ka dam senaman tembang kani ko ni ban yo ban tan na kani ka dam sa kita ki hali badan sekhmat na kani ka dam ibayo Jingmyntoi na kani ka dam dan giyen ban tu yo ye ye na kani ka Shnong Ïapmala ke kumunshwa kani ka area kani ka bakirat ye ko kumunshwa kadon kumba total area of only 5-6 hectare kabaki ran ke na kani ka jingwan kani ka project ke ilala ban pempoi assured irrigation hakita ki area 5-6 hectare but na kani hi ka project layo ban le some area expansion ban penhe su ya ka sakarat takabasna kini terraces farm terraces kumba 3 hectare ke mentang ka total area kabakla yo ban rep mentang kala long saka ndai
Jingkali ini lagi Nongrep bagi share information mensua kila ban produce kumba 150 quintal kuba per hectare but mentah pada with the area expansion untuk bat naka kabakiyo ki ba productivity kala kiyo kendiat nakaliang office ni expect akan buat almost 200 quintal per hectare. But nakani ko ni expect ba kin rep haka kiyo man rep haka kuam telang ba mentah kilayo ini ya ko haka kuam telang nakani ka diversion ta yo man rep ki jumthum ki ba kumdoi Kasi omongi di rabi crops jumthum ki dai ko telang. Pagkatahi te nakani ka project na bani kani ka Amsterdam apa ni construct di look kumba around 7 lakhs kani construction nakani ka irrigation piping that ka canal about dam station mat. It's a combination of irrigation piping and canal to look kumba falak ini pamde area expansion for farm terraces nilot kumba 1,60,000. But kadang sa infrastructure development fund lo kaba giyo apa of the project ini nakata fund ni invest ban snai away ga footbridge no kaba na Ïapmala aban koi sini aban cross dan di wa ibadet di yarap nakata project ba di Nongrep sub banwan Shnong Ïapmala lembah kaki footbridge kita start dari project. Ka project kanda dai than ka project ka bahe total cost of the project paro everything ka kumba only 20 lakhs but we still not pada ba bagi invest with a small amount of fund yo ban UI no dia ka cingkelan especially in this area for this 6-7 household but kiong di mukir ba la ba yo kira kuat some additional fund but yo ban increase yang ya ka area for farming purposes jadi nakalian ka office bisa la kira dikit kani ka project dap hang usnam hi dap ang recently ni project yo 22-23 dap ni jadi year 22-23 tidak 23-24 in this current year tidak tapi nakani hi ka project mentah kemat ba lutek sakmat insecurity ba kilaya rat itu di area ki badan mensua but new area su kita ki la expand ya ka area jadi new farm terraces hampir lah ayo Jingmyntoi this year through gravity mah kani ka level jong kani ko kani level jong katam ka kham haning mah lihat ban ya ka level jong ka jong ti ka karap ini sudah disutan gravity be gambar kipai pat lapoi ha karap pada bisa snaki ki kanan